Петр Егоров архитектор ячӗллӗ фонд пуҫарнипе Питӗр хулинче пленэр пырать. Мухтавлӑ ентешӗмӗр тӗнче шайӗнчи ӳнер шедеврӗсен авторӗ ячӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене ӳкерме Шупашкар, Мускав, Питӗр художникӗсем пуҫтарӑннӑ. Петр Егоров архитектор ячӗллӗ культурӑпа истори еткерӗн фончӗ пилӗк ҫул каялла уҫӑлнӑ. Унӑн ертӳҫи Евгений Дмитриев паллӑ ентешӗмӗрӗн ятне вилӗмсӗрлетес тесе чылай ӗҫ пуҫарать. Кӑҫал вара йӗркелӳ ушкӑнӗ сӗннӗ проект Президент фончӗн 2 миллиона яхӑн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Виҫӗм ҫул фонд Петр Егоров ҫуралнӑ тӑрӑхра, Сӑр хӗрринче, ҫакӑн йышши пленэр ирттернӗччӗ. Кӑҫалхи пултарулӑх ушкӑнне те ун чухнехи пекех Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин ертсе пырать. Ӗнер эпир акӑ расстрелли тунӑ Смольный собора та ӳкертӗмӗр. Мӗншӗн тесен Петр Егоров расстрелли панипе вӗреннӗ те. Вот, пирӗн, мӗнле каламалла, ҫыхӑну пур Смольнӑйпа, соборпа и ак ҫак храм. Хулари чи ҫӳллӗ вырӑн шутланнӑ Пески текен районта пирӗн ентешӗмӗр Петр Егоров проекчӗпе 1780 87-мӗш ҫулсенче лартнӑ ҫак храма. 1934 ҫулта ӑна аркатнӑ. Виҫӗ ҫул каялла вара Питӗрти чӑвашсен культура пӗрлӗхӗ ҫине тӑнипе Вячеслав Заренков паллӑ меценат пулӑшнипе ҫав никӗс ҫинчех ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ. Халӗ ҫывӑхри скверта Петр Егоров ячӗпе хисепленет. Храмра кӗлӗ вулакан чӑвашсен пуҫарӑвне, художниксен пултарулӑхне ырласа илемлӗ ӳкерчӗксем ҫырма пиллерӗ. Ҫак сывлӑшпа сывланӑ вӑл, ҫак тротуарсемпе ҫӳренӗ, ҫак Нева хӗрринче ҫӳренӗ. Вот ҫавсене шутласа, ҫавсене аса илсе ӳкерес килет. Даже пысӑк мар япала тусан та вӑл истори уже. Вӑл вот ҫак вӑхӑтран уже юлать эпир малалли ҫынсем валли. Ҫавӑнта пирӗн пысӑк ответственность темелле. Пленэра хутшӑнакан ӳнерҫӗсен ушкӑнӗнче тӗрлӗ ӳсӗмрисем пулни паха. Аслисем кӗҫӗннисене куҫран вӗҫертме юнашар тытса ҫитӗнтереҫҫӗ, ӑрусен ҫыхӑнӑвне татма памаҫҫӗ. Сӑмах май, Питӗрти ӳнер академийӗнче вӗрентекенсем юлашки 15 ҫул хушшинче Шупашкарти ӳнер училищи хыҫҫӑн килекен ҫамрӑксем йышлӑн вӗренме кӗрейнине палӑртаҫҫӗ. Хӑшӗсем кунтах ӗҫлеме юлма тивӗҫ пулаҫҫӗ. Малтанхи пленэра та, тӗпрен илсен, ҫак ӳнерҫӗсемех хутшӑннӑччӗ. Ӗҫе пӗтӗмлетсе ирттернӗ куравра 300 ытла картина кӑтартнӑччӗ. Куравсем кунта та, Санкт-Петербургра тата Шупашкарта, ытти вырӑнсенче. Вӑл пулмалла ҫавӑн пек япала. Питӗ мӗн нумай калаҫмалла вӑл пирки. Петр Егоров пирки ведь кӑштах манса пынӑ малтан. Халӗ эпир ӑна ҫӗклетпӗр, тӗрӗс тӑватпӑр. Пирӗн вӑл вӑл автор нумай-нумай объектсенче Санкт-Петербургра ӗҫленӗ ҫын. Художниксем ӳкерме палӑртнӑ тепӗр вырӑн мрамор кермен. Ҫак архитектура палӑкӗ 1992 ҫултанпа Патшалӑх вырӑс музейӗн филиалӗ шутланать. Юнашарах унӑн служебный корпусӗ. Икӗ чаплӑ ҫурта пӗр сад ҫыхӑнтарать. Проект авторӗ каллех Петр Егоров тата Антонио Ринальди итальянец. Ҫывӑхрах ҫуллахи сад. Кунта ӳнерҫӗсене вырӑс музейӗн тӗп управҫи Александра Алексеева кӗтсе илчӗ, кӑтартса ҫӳрерӗ. Хӗвеллӗ куна ытараймасӑр пленэра хутшӑнакансем тӳрех ӳкерме пикенчӗҫ. Фондӑн тӗллевӗсем пысӑк. Петр Егорова пытарнӑ масара палӑртнӑ вырӑнне тупмалла. Дадиани кнеҫ усрава илсе кайнӑ чӑваш ачи, пулас архитектор, хӑш ялта ҫуралнине, Мускав ҫывӑхӗнчи Красная ялӗнче мӗнле ӳснине тарӑнӑн тӗпчемелле. Чӑваш художникӗсен союзӗн ертӳҫине Владимир Нагорнова та малашне фондпа пӗрле пурнӑҫлас ӗҫсем шухӑшлаттараҫҫӗ. Палӑкне лартмалла мар-ши? Палӑк пирки шухӑшламалла, тумалла. Вот Шупашкарта э, Федор Мадуров унта тунӑ пулнӑ унта бюст памятник. Санкт-Петербургра йывӑртарах, конечно, кунта вӑл ҫырупа тухмалла вӑл палӑк пирки, вот ытти япаласем пирки. Эпир тӑрӑшмасан Эпир тӑрӑшмасан вӑл никам та ҫӗклемест ҫакӑн пек тема. Художниксем иртен-ҫӳрен куҫ умӗнчех сӑнарлакан паянхи Питӗр. Петр Егоров архитектор ячӗпе таччӑн ҫыхӑннӑ вырӑнсем историре хӑйсен вырӑнне тупӗҫ. Туристсем хушшинче Ҫӗпӗртен курма килнӗ чӑвашсем те тупӑнчӗҫ. Паян эп Тюменьтен вӗҫсе килтӗм. Тем пек курас килетчӗ шкулти шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫак хамӑр ентеш Петр Егоровӑн ҫуллахи сад оградине килсе курас тем пек ӗмӗтленетчӗ. Паян эпӗ ҫил ҫунат пек вӗҫсе ҫитрӗм кунта. Ҫӳреп художниксем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑвашсем хушшине лекрӗм. Калама ҫук савӑнса кайрӑм. Курӑр-ха, тӗнче шайӗнче тунӑ ҫак капӑр керменсене калама ҫук пысӑк ӳнер ӗҫӗсем чӑваш ачисем урлӑ, чӑваш художникӗсем урлӑ малалла тӑсса пыраҫҫӗ. Чун савӑнать. Пленэр ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче хупӑнать. Ӑна пӗтӗмлетсе каталог кӑларма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта аукцион иртмелле. Унта ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенке чирлӗ ачасене сыватма тата ятарлӑ вӑрҫӑ операцийӗнче инкек тӳснӗ ҫемьесене пулӑшма ярасшӑн. Пленэрта ҫырнӑ ӗҫсене йӗркелӳҫӗсем малтан Питӗрти галерейӑра, каярах Шупашкарти тата Етӗрнери ӳнер музейӗнче йӗркеленӗ куравсенче кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.